comprendre, elle parle de couille. Oui, imagine 3 fois simplement. Oui, 3 fois tu peux, c'est pas beaucoup, 3 fois. Ouais. Encore plus avancer, avance, calme. Oui, là ouais, taille, oui. Devant, mais taille. 3 fois, tu penses c'est pas beaucoup, chaque seconde. 2 fois, ok, 2 fois, 2 fois. Ouais, c'est bien. Ouais, il faut bien. Pour marquer, c'est une battle. Alors, on recommence. Ouais, parce qu'on aime bien. Personne qui a filmé là. Si. Dans la boîte. C'est bon, vas-y. Et moi en vidéo. Toutes les preuves sont là. Sérieusement, t'as enregistré? Ouais. Non, mais dis ce que tu veux, c'est bon. Ça sent bien, hein. Allez, plus de champagne. Allez, moi aussi. Alors, attention, je ne dis pas. Viens là. Mais en face, parce que sinon t'es dos. Donc, d'accord. Pareil pour l'envers. Viens. Tu joues? Alors tu peux dire, nous on n'a pas de bandeau, mais on a un répénique, tu vois, pour faire un lien. Nous on n'a pas de tandem. Par contre on a des répéniques. Mais de la musique plus de la capoeira, nous on fait que ça. Donc, Enfin on nous aussi, on fait de la tabac. Moi, c'est presque pareil, c'est un petit peu. Tu connais le berimbau? Non? Vas-y, Je vous trouve pas. Berimbau, c'est l'instrument qui commence à batuk'capoeira. C'est le représentant de la capoeira. J'ai envie d'être fléché. Ah, bah si je sors ma blague. Mais c'est pas un arbre, c'est une canne à pêche. Ouais, je vais pêcher ton poisson carré. Alors nous, l'instrument de la
direct sur la canapé. Non, mais écoutez le instrument, on est tout le monde. Distribuez en ligne. Je fais des enfants de mon talent.